Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi plơi pla ƀuôn sang anih tơjĕ. Kơmơi dŏ tơngah lan anih čar čưh Thái Lan kiăng pơdah tơlơi yet lĕ kơ bruă tơlơi truh kơ ană ƀuôn sang Dega ta dŏ anih čưh Thái Lan tui Y Quynh Ƀuôn Dăp. Anŭn yua dah lu mơnuih mơi dŏ tơngah lan anai mơi juăt mơđung đĭ, pơdah đĭ găp hrơi mông ană ƀuôn sang tui duah, tui tơña kơ bruă hiư̆m pă lĕ. Y Quynh Ƀuôn Dăp arăng pia glĕ mơ̆. Bruă sa, dua dơ̆ng hiư̆m pă lĕ. Kơnuk kơna Yuan mă hă, ƀôdah Thái mă. Anŭn tơlơi anai mơi kiăng tlaih čun, kiăng ta kơ mơi ƀuh, kiăng ta mơi thâo, ayŏng adơi plơi pla. Jrai New Free anai, hăng Dega News. Êđê Mdrak News. Êđê Mdrak News. Mơi ƀu hmâo pơdơi ôh, tơlơi pơdah đĭ, mơthưr đĭ, kiăng ană ƀuôn sang ta thâo. Abih bang bruă hơdră, arăng mă bruă hmâo črăn sa đôč. Anŭn anai kiăng ih kiăng tơña hiư̆m pă lĕ wa ñu, tơ kơ tơlơi bruă anai lĕ. Kâo čang tơña ih snei wa ñu. Lu ƀuôn sang ta met wa mơ̆ng čar Mi dih ƀuôn sang drei mơ̆. Hăm anôk Y Quynh dŏ lĕ. Thâo bĭt yơh, leh anŭn thâo hmư̆ mơ̆ hĕ kơ Y Quynh si ngă lĕ. Snăn ñu ih ƀuh snăn anŭn jing gleh mơ̆ kâo wĭt lač. Tơdah hlơi pô mă anŭn kâo thâo. Tơ mâo ih lač chính phủ Thái mă anai, tơ mâo dah Việt Nam bắt cóc anai, drei thâo, wĭt lač dua anŭn. Ƀu dŏ ñu lŏ ih ƀuh sĕ si snei. Ƀuh leh hĕ Y Quynh, ti anôk ñu dŏ. Snăn kâo čang ih ƀuh ih tơdah ih thâo, ih hưn brơi hơdơ̆ ñu mơsĕ snăn wa ñu. Ok, bơni ih lu lĕ bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang. Tui kâo mơi phrâo hmâo mă jing hrơi đăm brơi. Kâo thâo thông tin chính xác kơ tơlơi arăng mă anai lĕ. Tui Y Quynh, sang ñu dŏ arăng thâo ƀu thâo ôh. Leh dơ̆ng sang ñu hơđăp arăng thâo. Anŭn arăng thâo arăng tui nao sang ñu hơđăp anŭn. Tui sang hơđăp ƀơ wơ̆t kơ Thái, wơ̆t kơ Yuan mơ̆n. Nao, samơ̆ pô anôk sang ñu dŏ ta ƀuh ôh. Sang ñu hơđăp anŭn ñu ta ƀuh ñu ôh jing. Anŭn anai ñu arăng nao iâu tơ ñu lĕ ñu nao pơ anih văn phòng mă bruă dih, gah tơlơi gah kơ tơlơi gah UN, ƀu djơ̆ gah UN mơ̆, gah arăng phỏng vấn tơ ñu, arăng tơña kơ ñu. Canada hă? Văn phòng kơ Canada tŭ jum tơ ñu nao pơ dih. Samơ̆ mông anŭn lĕ arăng iâu tơ ñu lĕ, ñu dŏ bơlăm ñu tơbiă pơngao, arăng mă tơ ñu. Tui thông tin ƀing arăng cung cấp kơ mơi. Anŭn tơlơi anai lĕ lu ayŏng adơi ƀuôn sang tơña hiư̆m pă tui arăng pia glĕ. Anŭn djơ̆ tui luật quốc tế, ñu ƀu dưi pia glĕ ôh. Kơ ta mơi thâo, hơnai lĕ ñu dŏ giăm anih ta ADC. Tui Y Quynh Ƀuôn Dăp hơnai, leh hmâo mơ̆ mơnuih tui ta hmư̆. Ƀu hmâo ƀuh ôh, ta hmư̆ arăng pơtă lĕ rê wĕ jing ƀing ñu lĕ dŏ giăm anŭn mơ̆n. Ƀu hmâo dŏ tơlŏk hrăm mơnuih tơpul anŭn mơ̆n. Tơ krư̆ riêng kơ ñu hmâo arăng wai lăng mơ̆n, huĭ arăng ngă nao mă hĭ. Tơdah Việt Nam kiăng nao mă ñu ƀơi anŭn, ñu kăn dưi mă anŭn mơ̆n. Anai lĕ ñu tui Y Quynh Ƀuôn Dăp anŭn lĕ ƀu djơ̆ Yuan ôh mă. Chính kơnuk kơna čar Thái ñu mă. Kơnuk kơna Thái mă. Ñu mă lĕ ƀu djơ̆ ñu mă yua kơ soh ƀôdah đe đe ôh, ñu mă lĕ yua kơ dŏ Yuan yua quá thời hạn. Jih mông leh. Jih mông leh. Nao Canada leh. Hmâo tlŏ ia drao leh, hmâo hrăm ar leh, yua kơ ta ƀu iâu. Yua anŭn ñu mă. Ñu mă lĕ thực thi kơ luật ñu lĕ ñu yua dah čar Thái ñu hmâo ký ôh kơ tơlơi luật ñu iâu 151. Hiệp định kơ bruă anai ñu iâu ký trại tị nạn ƀơi Thái đe. 1951. 1951. Yua anŭn hiệp ước anŭn. Ñu ƀu ký ôh. Yua anŭn có quyền ñu dưi mă. Anŭn yơh ƀuôn sang. Anŭn lu mơ̆ ayŏng adơi tơña, pơ ƀing ih dŏ dah arăng mă ƀing ih hiư̆m pă lĕ. Tui kơ mơi hăng Quynh lĕ ñu phara. Či ƀơi ñu phara, Y Quynh lĕ jing čar Canada, tŭ ư leh. Tlŏ ia drao leh. Ñu anŭn jing arăng pơkă mơ̆ng hrơi ñu tlŏ ia drao, mơ̆ng tơlơi hrăm ar arăng kiăng pia đuaĭ ñu anŭn. Arăng tŏ mơ̆ng tĭng tlŏ ia drao anŭn kơ, ƀôdah 1 tháng, 2 tháng, ñu chuyển nao. Ñu chuyển lĕ, samơ̆ ñu dŏ rơkiao tháng anŭn lĕ chính phủ Thái ñu dŏ có quyền ñu mă. Có quyền mă yơh. Pơ tui kơ mơi lĕ, mơi ka ƀu hmâo phỏng vấn ôh, định cư ôh. Tơdah ñu mă kơ mơi lĕ, ñu mă mơi dŏ bất hợp pháp. Tui 2018, ñu mă ƀơi yơh, mă lĕ bất hợp pháp lĕ. Bất hợp pháp. Mơ̆ng ñu mă bất hợp pháp lĕ, buộc lĕ prăk arăng trừng trị yơh, prăk anŭn khŏm luč prăk. Lăm sa čô kơ mơnuih lĕ 50.000. 15 triệu đô. 15 triệu đô. Lăm sa čô kơ mơnuih anŭn. Tui ñu mă ană ƀuôn sang ta 2018 anŭn, 170 čô yơh. Mơ̆ng anŭn wơ̆t ih yơh. Wơ̆t kâo, 181 čô. Năm 2018. Yua anŭn tơlơi anai anŭn ta hmâo rŭng ôh ayŏng adơi ƀuôn. Hmâo mơ̆ tơlơi mơak, hmâo mơ̆ tơlơi rơngot. Rơngot kơ lĕ, hơnai ta glăk pap mơ̆ tơdang tơpul ta. Tui Y Quynh Ƀuôn Dăp arăng mă. Arăng mă lĕ jing ta thâo chắc chắn Thái ƀu hmâo pia glĕ ôh. Yua tơdah kơ Thái lĕ, yua Thái lĕ ñu hmâo lu đảng. Kiăng tui dah ƀuh hơdră lĕ, tơdah ñu pia glĕ, tui hăng kâo hmư̆ mơ̆ng đài Á Châu Tự Do, ruă rơwe. Chính phủ quốc hội Thái anai ñu chỉ trích ñu lĕ mơ̆. Bruă anai lĕ mơi mă mơi hmâo pia kơ hmâo quyền pia glĕ ôh. Tui anŭn. Arăng lĕ kơ ñu mơ̆ng, ñu yua Hạ viện Hoa Kỳ dơ̆ng lĕ mơ̆ tơdah ñu pia kơ lĕ Y Quynh Ƀuôn Dap. Anăp anai ñu ƀu dưi nao nhập Hội đồng Nhân quyền Thế giới ôh. Trong vòng năm 2024 anai. Anai ñu ƀuôn sang. Anŭn kơ tơlơi tŭm klông kơ mơi yơh lĕ, rơkâo abih bang brơi ih. Anăm rŭng răng, leh dơ̆ng anăm plưng bơngăt ôh. Bruă anŭn lĕ arăng mă bruă hmâo Yuan pia từng chi tiết. Hmâo bruă, hmâo tơlơi anai. Anŭn mĕt wa. Anŭn tơlơi tŭm klông anai tui ta ƀuh Quynh anŭn lĕ hlâo tơi, pia đuaĭ kơ ñu mơ̆ng anih anai. Yua dah ñu dŏ kuat hăng soh anŭn lĕ ƀu djơ̆ soh chính phủ Thái ôh. Kăn soh kơ tơlơi tơdeh Quynh lĕ. Samơ̆ Thái ñu ƀu thâo tui hăng Việt Nam ñu hơdôm Quynh kơ lĕ mơnuih soh sat mơnuih khủng bố ñu lĕ. Samơ̆ Hoa Kỳ ƀu chấp nhận ôh. Hoa Kỳ ƀu chấp nhận, Thái kăn chấp nhận lĕ mơ̆n. Tui anŭn jing Quynh anŭn lĕ arăng yap ñu sa čô mơnuih lánh nạn. Vì Đảng Cộng sản. Quynh anai lĕ rơkâo kiăng hmâo tơlơi đăp năng. Hăng tơlơi rơnŭk rơnua, hăng tơlơi đaŏ, wơ̆t tơlơi hơdip mơnuih đôč. Ñu lĕ sa čô mơnuih wơ̆t ñu yua đấu tranh vì công lý. Nhân quyền đôč. Samơ̆ ñu arăng Cộng sản tơm kơ lĕ, jing mơnuih khủng bố ñu ƀu găl ôh. Thậm chí Mỹ, Quốc hội Mỹ ka ƀu nhận lĕ mơ̆n. Wơ̆t tơlơi anai. Tui anŭn dêh, wơ̆t ñu. Yua lĕ, snăn jing drei ƀuh tơlơi mă anai lĕ, jing mă kơ yua kơ dŏ čar Thái gao hruê, gao hruê. Tlŏ ih drao leh, ih nŭm leh, jih leh. Jing drei ƀuh anŭn msĕ si, ih pia di trú quá hạn ih. Quá hạn. Jih hạn ih. Anŭn nĕč ñu mă. Ƀiădah drei ƀuh lĕ mơ̆ dơ̆ng mơ̆ng êlâo kơ anŭn jing ñu lač Y Quynh jing liên quan hăng dŏ pơmnah ti Việt Nam anai. Anŭn. Ti Dak Lak, Ea Tiêu, Ea Ktur. Nguyên nhân anŭn kơ čơmă ƀiădah ñu plĕ tơlơi anŭn. Ƀiădah jih jang tơlơi anŭn dah tui si drei ƀuh anŭn ñu pia dah drei đăo Aê Diê jing hơdră mơ̆ng Aê Diê anai. Si kơ pia hơdră mơ̆ng Aê Diê snei wa ñu. Yang ngă, arăng dê sĭt sa čô mơnuih nao ti jưng dŏ phat kơđi kơbŭt čar gŭm ala čar rŏng lŏn, arăng hmâo khua, arăng hmâo čar, arăng mtô mtŭng mtao, arăng hmâo khan ling anai yơh. Ƀiădah ih dlăng sa čô khua Đêga drei jing dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2001. Ơi khua Kơk Ksơr ñu dưi nao blŭ ti NGO ti châu Âu yang ngă. Anŭn jing mơ̆ng hơdră Yuan kơčŭt ñu. Lač ñu pirate, 201, 204, arăng iâu mtam. Leh iâu ơi khua Kơk Ksơr si ngă. Ană kơ rông ih ƀu hăm ñu lăn. Ih lač ñu pirate. Arăng ih mơ̆ Lê Quý Bình. Ti phao ñu, ti deh sar ñu. Ih ƀuh yơh, ti bom kơnong ñu. Mơ̆ hmâo. Ih phao ih ƀĕ grê ih, bom kơnong lĕ, jing ih pirate. Sa. Lĕ ñu. Lĕ kơ ñu yơh. Ih ƀuh yơh, tui năm mŭt tơnăn tăm ñu iâu, ñu tố cáo. Ih ƀuh yơh. Arăng thâo yơh, Đêga mơ̆ng tơña anai rơlai. Liên minh châu Âu arăng thâo yơh. Mi Prăng kơ thâo hlâo leh. Yơh, ñu báo động kơ Đêga drei hmâo sĭt. Djuai ana drei hmâo sĭt, Yuan kơtư̆ juă sĭt. Leh anai ñu lač. Dŏ anai lĕ ñu lač. Ih lač pirate mơ̆ djŏ hmei dlăng. Jing ih pirate ñu mơ̆ hmâo. Sa, soh leh, dưi arăng leh. Dua, arăng bỏ phiếu. Hlei čar dŏng Việt Nam. Lač pirate, bỏ phiếu tơ anai. Ti čar ih. Hlei čar mơ̆ lač. Việt Nam lĕ dŏng ñu Nga Xô, Venezuela, Iraq, Iran, Bắc Triều Tiên, Cuba, leh wăt Việt Nam lu yơh tơ ñu. Truh kơ 20 nước, lač Ksơr Kơk, Việt Nam, Ksơr Kơk, phe anai lĕ, phe pirate. Čô leh, Mi jing 21 nước lač mơ̆ djŏ. Mi ƀơ̆ng sa nút. Sa nút. Ih ƀuh yơh? Ƀuh, ñu thua. Snăn mơ̆ hruê anai. Huĭ ka nik ka klă ană Đêga čư̆ čhiăng drei jing huĭ arăng mơ̆ thâo. Hơdră Aê Diê ƀu thâo brei mơ̆ng tơña lăn ñu. Bảy tỉnh Tây Nguyên hmâo sĭt. Djuai ana hmâo sĭt. Yuan dŏ bi mdjiê ñu hmâo sĭt. Hruê anai ñu lač Y Quynh pirate snăn yơh. Ñu mă Y Quynh ala čar rŏng lŏn thâo jih. Mơ̆ jih hing jih. Leh anăn arăng srăng ba Y Quynh ti jưng phat kơđi. Sĭt srăng blŭ Yuan. Tơdah ñu mơ̆ mă arăng mơ̆ ƀu thâo. Sĕ kâo kriêp, sĕ tuôn djai tơ ôk anai gơ̆. Anŭn yơh. Klem thâo. Mă Y Quynh dra, dra, dra leh. Ih ƀuh yơh? Snăn jing sa tơlơi báo động, djuai ana Đêga hmâo sĭt. Yuan kơtư̆ juă sĭt. Snăn jih jang tơlơi anŭn si ngă drei ƀuh. Jih kơ tơlơi mă kâo tuôm phân tích mơ̆ kơ găp djuai wa. Yơh leh. Tơdah Yuan klin Việt Nam Cộng sản hrĕ bắt cóc dŏ anŭn thâo lŏ ngă ôh sĕ Thái Văn Đường, Đường Duy Nhất, Trịnh Xuân Thanh ñu yơh. Tui ñu yơh. Ñu bắt cóc, ñu lač gơ̆ đầu thú, ñu lač gơ̆ xâm nhập bất hợp pháp. Lŏm ta yơh. Mơ̆ tui lŏ ngă kơ ñu. Mơ̆n ñu tlĕ mă. Bơ anai tui si ih lač chính phủ Thái mă ñu anai. Công an dŏ thôn quê Thái mă. Ñu mlŏ tui tač ôh. Ñu chấp nhận công nhận, thậm chí áo đỏ, áo vàng, dua phe tơ ñu ƀu hmâo tơlơi mơ̆n. Hmâo tơlơi mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Laih anŭn, Y Quynh tui si ih laĭ tui si drơi thâo hŏ. Pơ sở di trú IDC lĕ arăng dưi tơnŏ mơthê mơ̆n. Anŭn yơh. Ih anŭn mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Ñu mơ̆ dưi ba wĭt. Dưi ba wĭt. Kơnơ̆ng drơi ƀuh si Aga anŭn gơ̆ đer nao Philippin, đer nao pơ Mi gơ̆. Anŭn, ih ƀuh yơh. Anŭn ñu čang bi rai yơh. Ñu čang bi tuč, čang bi ruai, ang mơ̆ tuč, ang bi rai lĕ. Ta ră ala čar thâo, jing pŏk tơr krô kơ kra, brơi kra ƀơ̆ng jing. Dŏ leh. Ră laĭ khủng bố, ti khủng bố anai. Gơ̆ bi pơdjai gơ̆, mă lŏn ala gơ̆, gơ̆ ti nhân quyền, dân sự gơ̆ hriăm. Ih ƀuh yơh. Dŏ anai ala čar rŏng lŏn ủng hộ sĕ si Pha Mi Ñuôl lŏn. Bah, ti lŏ hmâo. Soh yơh ih. Ih laĭ arăng pirat. Ih jing pirat tiŏ pơdjai arăng, tiŏ ngă jhat arăng. Lŏn ala arăng ih mă. Pô rơkâo pơdjai. Ană ƀôn sang yang ƀôn ih bi pơdjai, đaŏ Ơi Adai ih mă ruôt sĕ ih ƀu mơ̆n yă chứng tỏ Yuan pirat ih ƀuh yơh. Dŏ leh. Anŭn snăn, găp anai jơpul la snăn. Ñu mơ̆ hmâo lŏ găm ôh Yuan, ih dah jai, dah jai. Ih Đêga drơi lĕ đưm. War jai dŏ hŏ, hŏng dŏ wa kra anŭn. Prŏng rơjai ƀai rơhĭn đĭ war jai. Ƀuh yơh, prŏng jai kơ đĭ Yuan Đêga. Liên Hiệp Quốc ñu can thiệp leh jing, ñu nao leh. Nao leh. Yơh, yơh ngă ñu laĭ Quynh pirat, ñu brơi bắt cóc, ƀôdah Thái mơ̆ hmâo thực hiện ôh, mơ̆ hmâo thi hành dŏ luật ñu laĭ ôh. Tơlơi ñu čang ôh, drơi ƀuh snăn kơ ƀuh wa ñu. Ok. Bơni ih lu leh, bơni abih bang mĕt wa, ih ƀôn sang, kơ tơlơi mơi ruă ruê anai lĕ, ih ƀuh leh, kơ tơlơi anai brơi ta hmâo pran jua hŏk mơak. Yua tơ kơt lĕ hmâo ƀu dưi ba wĭt ôh. Mrô sa lĕ ta hmâo lợi kơ ta hiư̆m pă, ñu iâu kơ tơlơi hơdră kiăng arăng pia đuaĭ. Ƀu djơ̆ riêng hơčâo Y Quynh ôh, lu mơnuih. Yua dah tơlơi arăng ƀuh yơh, ƀuh leh, tơlơi ngă ñu, laih dơ̆ng kơ tơlơi ƀing ayŏng adơi ƀôn sang ta dŏ lŏ ih drao lu mơ̆ ka ƀu nao ôh. Mă mơ̆ng nu, mă mơ̆ng Y Quynh anai yơh, ta ƀuh hơdră ñu pŏk lăn hlâo. Yơh leh. Yua chính phủ Thái anai ñu khăp mơ̆ kơ ta, yua či ƀu ñu khăp kơ ta. Ñu ngă tơnal anŭn ñu gây sức ép. Quốc tế jing. Quốc tế ñu bám đuaĭ jing. Bám đuaĭ jing. Yua čar ñu anai ñu ƀu brơi mơnuih dŏ ôh. Ñu hmâo kĭ leh, hlâo ñu hmâo kĭ ôh. Mrô sa dua dơ̆ng brơi ană ƀôn sang Đêga ta brơi Yuan tơlơi yua anŭn brơi bình tĩnh ră anai anŭn. Ta hmâo huĭ yua dah ta hmâo pô wai lăng, pô kiă kriê. Hlơi ta hmâo tơlơi đaŏ, Ơi Adai wai mbĭt. Ƀu ka hmâo tơlơi đaŏ ƀing thâo krăn kơ bruă ñu mơ̆ ngă. Anŭn mĕt wa ah. Yua anŭn tơlơi hŏk mơak kơ ta lĕ, yua dah hăng tơlơi hơdip čang čai lĕ, ƀơi ră anai. Pă tơ nao pă dŏ arăng ƀu lui ôh. Tui Y Quynh Bun Dap anai, tui arăng tơlơi lĕ, hiư̆m pă lĕ tui ƀing Thái Văn Đường Yuan, ƀing ta ur krao, yua hơget Y Quynh ur krao, ƀu djơ̆ ôh. Quynh hăng Thái Văn Đường ñu phara. Thái Văn Đường lĕ Yuan ñu bắt cóc ñu phara. Bơ anai chính phủ ñu iâu, sở di trú. Thái anăm mĭn mă ih, či thâo biểu tình. Hơdră arăng tơlơi dưi leh. Yơh leh. Ih biểu tình ih vi phạm luật pháp, luật pháp yơh. Arăng trục xuất ih wĭt čih. Tăm rơm nuk kơ tơ anŭn. Tơdah Cộng sản Việt Nam ñu bắt cóc ih dưi ih biểu tình, ih biểu tình nước Thái ih kăn dưi ôn ao čar mất an ninh ră. Ih nao ti văn phòng UN ih tlĕ mă lĕ ih ngă mă bang ih blŭ UN tlĕ ră. UN ñu tui duah ih tơ anŭn. Anŭn yơh. Tui Thái Văn Đường pah pah ih ƀuh, Thái Văn Đường lĕ công an Thái anăm UN. Mơ̆ng video hmâo ƀuh yơh. Công an Thái anai črang pơ sang ñu dih, ñu quay, lĕ drơi ngă mơ̆n wa ñu kơ trăm, pah năm trăm săp ih. Lĕ drơi ngă phung anai ur krao, tơ ñu ur krao. Ñu ur krao UN lĕ ih tlĕ mơnuih ñu anai lĕ pô tlĕ mă anai. Ñu anai mơ̆ chính phủ Thái, UN anai mơ̆. Lĕ mơ̆ UN, UN anai mơ̆ chính phủ Thái, chính phủ Thái. Dŏ đặc nhiệm ñu. Iâu ksiêm yơh, iâu ksiêm dŏ lăng yơh, lăng djăp anôk, ƀuh yơh, ƀuh yơh, ñu bắt cóc anôk anai, anôk anai, ƀuh yơh. Anai. Bơ anai lĕ, anŭn jing Việt Nam bắt cóc. Bơ anai ih nao ur kơ kơnuk kơna Thái mă anŭn. Ih vi phạm luật pháp nước Thái yơh. Kơnơ̆ng ñu ba wĭt, ih yơh ti Kur ñu ba wĭt jih. Ih dŏ sang ñu biêng amăng phă ñu mă ih čô wang đơ̆k. Jing ih gây rối an ninh čar ñu. Luật ñu, UN kăn tĭm gang ih. Anŭn drơi răng dŏ anŭn. Anŭn lĕ, ya mơnao ôh, mă sa čô Yuan nao ur, mă ih đe mơnao Thái. Nao mluk gơ̆ tơ ih, kơnơ̆ng tơ ih wĭt ti Việt Nam yơh, ñu mă lăp ih ôh. Ta bruă đĭ čar, khŏm thâo krăn bruă đĭ čar. Tị nạn ih khŏm thâo krăn, ih tị nạn ih khŏm pô kơ pô phun pô lŏn. Ih ƀu dưi ngă rơgao sam ta. Anăm mĭn ih lĕ kâo tị nạn, kâo prŏng, kâo dưi ngă, kâo hmâo prăk, kâo dưi ngă anai dih ƀu dưi ôh. Ih khŏm thực hiện kơ ih phải tôn trọng bất cứ nước ƀơi. Trường hợp čar mơkăn drơi mă ih, ih có quyền ur, djă thŏng rơbŏk ih kơ kâo hmâo soh ôh. Bơ anai ih dŏ čar arăng pô arăng mă ih anŭn, jing arăng mă, ƀu djơ̆ arăng mă kiăng djai ôh, arăng mă tơña tình hình hiư̆m ƀơi. Yua dah ih lĕ mơnuih Yuan iâu lĕ anai. Arăng hmâo một phần bảo vệ, một phần arăng kiăng pia đuaĭ ih. Anŭn yơh ƀôn sang. Phải săng anai. Brơi thâo klă. Anŭn Jrai New Free hăng tơlơi mơjưh dua ayŏng adơi kơmơi. Mơ̆ng mơnit mông mơi mơđung dơ̆ng tơlơi cập nhật thông tin grăp hrơi mông. Ră anai kơ ană ƀôn sang Đêga ta dah. Yuan lĕ anai mông anai ƀing ih khŏm bình tĩnh. Kơ tơlơi tỉnh táo, anăm hmư̆ asăp arăng čuă ôh. Cộng sản ñu hŏk mơai anăm mĭn mă ih Quynh. Samơ̆ ană ƀôn sang ta hŏk mơak lĕ, ta hmâo tơlơi dưi. Hăng tơlơi gih găl ƀơi anăp chiến trường Liên Hợp Quốc. Anăm bơni ƀôn sang khăp yơh. Laĭ čăk lu.